Правительство туразында республика пазы Виктор Зимин Хакасиядағы сӧбірелернең тоғасты. Пу олаңай ла тоғазығ полбаан, чыылығ араласчыларына аалда чурт пӱдірерге алай садып аларға сертификаттар читірілген. Чонны аалда тутхалар ӱчӱн мындағ оңдай республикада 2006 чылда пиріліп пастаан. Анаң пеер 2017 чылға читіре хазна полызиинаң пос чуртына 815 кізі читіп алған. Пӱӱл андағ ӱлӱс 13 кізее тӱскен. Социальнай тӧлеглер пирілчеткеннеңер свидетельствоны алты аймахтың чуртағҷызы холға кирді. Ол санда пірер кізі Пии паза Боград аймахтарынаң, ікілер кізі Шырадаң паза Таштыптаң, ӱзер кізі Ағбан пилтірі паза Алтай аймахтарынаң. Оларның кӧбізі кресен-фермер хоныхтарынаң устапча алай анда тоғынча. Тӧрт ӱгретчі паза пір имҷі. Минің ӱс пала, а хызым ортаны полча. Вот, школада тоғынча, учитель полча, хоос хоостапча, олғаннарны ӱгретче хоостирға. Тура прай турча 2 миллион. Государство хосча піске 70 процент, а пасхазын піс кӧмес хосчабыс. Ну, піс уғаа ӧрінчебіс. Сертификат алып алар ӱчӱн чурт паазына 30 проценті пости поларға кирек. Пасхазын, ӧӧн чардығын, хазна пирче. Пӱӱл пу кирекке 11 миллион чарым кӧріл парған. 12 чыл аразына аалда кирек специалистернең чурт суриин пу оңдайнаң пӧгерге 460 миллион позыдылған.